Jeugdhulp Fryslân hat yn de lêste 7 jier 3 meiwurkers dien jûn fanwege ûnheuse bejegening fan kliïnten. Ek binne der 7 stevige warskôgings útdield, sa seit direkteur Gabriel Antonio. Nei oanlieding fan it juster presintearde rapport Samson oer seksueel misbrûk yn de jeugdsoarch. 10 fan de 17 Fryske Henk ten Hoorwinkels ha fanmoarn de doarren wer iepen dien. Se binne oankocht troch Romani Beleggingen, dy't no 60 fan de 103 filialen besit. Foar de 7 Fryske Ten Hoorwinkels dy't no noch ticht binne, is belangstelling fan oare partijen. It bidboek foar Ljouwert Kulturele Haadstêd 2018 is justerjûn presintearre yn Skouboarch de Harmonie. Alles draait om 3 tema's: wetter, lân en hoarizon. It bidboek moat derfoar soargje dat Ljouwert de twadde omloop hellet. Ein novimber sil dat dúdlik wurde. Teake Klaas van der Meulen wurdt de nije skipper fan it Wâldseiner skûtsje. Hy is omkesizzer fan Ype van der Meulen, dy't de lêste 8 jier it helmhout yn hannen hie. Teake Klaas van der Meulen wie al bemanningslid op it skûtsje fan Wâldsein. Jûn en fannacht drûch waar mei in minimumtemperatuer fan goed 5 graden. Moarn in moaie hjerstdei mei in soad sinne. It wurdt om de 13 graden hinne.